Barangay Ranalin. Alahan, lumala. Ano yun mo sila, Ethan? It's okay, sir, yung alon. Si Ethan, Ethan, Han. Han, tawagin mo. Kasi maano.